Ine Chikhal Marak TV-na rimchaksoa mo, aro da·o na·simangna Korean noodles-ko na·simangna mesokatna am·enga. Namen sa·dika, ripengrang, guys, na·simang iako chai na·simangna mesokatgen, tuama tuja na·simang nina man·gen mo, ian na·simangna anga da·o ian online gita bi·ata mo, na·simangna anga iako songjok, ritjok, iako da·o na·simangna cha·e mesokatna am·enga, na·simang iako niangna man·gen mo, na·simangna anga ia packet-rangkoba, ia damrangkoba mesokatna aska, na·simang niangna man·gen mo, na·simang sakantinan anga iarangko mesokatna aske, akisa. Da·o iako kuligen. Aro bini halonga, halongrangni bini portega. Iade noodles, Korean noodles inggipa. Yo, ka·saljok. Jalikan, jalika. Ripengrang tip top. Aya, muna napa dakang sa ya, aya. Na·de ku·silan gitchakpila jokde, list-o dakpila jokde. Sisa ma iara? Sisa jaba? Namar ya. Mitela mo, ine mina na·simangna anga mesokata cha·e ringe bon·e mina mo. Dongjajok, inde mina mitirang jojol bana mingjok, ku·silrang pa·salengjok. Bena, nina sakantikon bye bye dakgenok mo. Bye bye.